¿Despiertas con tensión en la mandíbula o aprietas los dientes durante el día? Te doy 3 consejos para aliviar el dolor por bruxismo. Coloca los dedos en tu pómulo y con la otra mano desliza tus dedos en dirección hacia tu mandíbula. Con tu mano envuelve tu mandíbula y despacio abre completamente la boca. Abre ligeramente la boca y lleva los dientes inferiores hacia adelante, lentamente, hasta que pasen al menos medio centímetro de tus dientes superiores. Recuerda que en Fisio 21 podemos ayudarte a aliviar todo tipo de dolores. ¡Te esperamos!